trust my wife. Mutumio wako ndimwendete na wendo wako anyendete na godage korwa kiruta waganu wa gukorwa tete wake iko. Mwana ucio ni mweke ADN. Mwana ucio ni mweke ADN. Ukamenya ni waku. Kana no musenene ko. Nyamwire thima go kumenya ADN kana mwana we wathamire cukuru ire ko we uranjuria ciuria cio rimu. No itago DNA. We inyu mwamwitaga eguo na ni ndio tumetaga oguo mathomo ne macenjiri undu ria ndienda gukwira ri tutikubisanira hau. Ndikaigwe undu wegie ni na mwana na mutumia ucio matwarane. Sitaki kusikia kila kitu. Sitaki. Mom, so you don't love us. Do that. Sitaki. Ndake jira mwana. Mutumia ucio nani gwe muwe. No muradi nake. Mami gatia. Ni mami ni aradaga ngina haki. Niki. Ungigwa ciugo iria njira na thimu. Ni ndamaka ni tari ngina ndari na concern. Yani ndangenda kuigua ngina wendi ucio wa mwana. Mana no ngwirire tika foge wire fafa. Tina uru no kai. Nuramenya ndanyendete ndarenda horo wa mwana. Nuranjira ati to ndekota kumenya ati uhoro wigi mwana fata ni mwana ati ahone. No wega kafogo ndamwira tondu njui ni mami no amata maria moru. But it's okay. Ngai no gwikondo. Atukariganwo ni furana na igoti. Wendenda gukuria tiriri. Watu ikire sifu wa nyumba ri. Umenyege ndo ndati Wa Edu mukwaragia na who are you? Oh, ndiagire kuria no uradi nake na. Wetao, ni ndi mwana ni. Okay. Ye? Gikare, kiari okorwo gora kuri kiuria. Anyway, ni andu akamiti makuhuragira. Kamiti mai kuhurira atia. He, ndo yatumia so president ni mani koni. Uri ukona guha goko kiriraga hata mwana. Ukone tumetemega nawe. Me am conless woman. Conless. Ti mundu gigoni. Ni una no goni bururi mugima. Lime kwa dake. Leo nike tinakora nawe utinjoki ukini dipu takoma haha. Ni gitari ya kuhuruka. Piro si unajira ngomeki. Koma, ndaiga ni toro. Ndauko. Stress ni gotiga. Ngati mundu ngombeire mbeca cia kuguma kura aro ya thima yako. Reke wone uguo to nie nguhoega na nduheaga. Aro na ukomba ni kuiga muthithu na. To no ugacokirio na interest. Ngatiri mundu wa thimu. Yete niki warakara uguo kari uregete na mbeca ciaku. Mathina niguo maingihire. Acoke jamani na Wa Edu ngari. No umuthi nyonete ateni. Niki ekire. Ni akuhenda muona banga. Niki. Ni Tazamani na Wa Edu. Acha kuhe ngano cia mwana wake ndaiga wega. Ngari ile tuhurukite wega. Ahe ngano aherugano. Ndagika. Wa Edu ka. Ni ya muno ngari-ini. Gukuruturura. Twatigie hani na mari guguturura. No ndukana muhure. Niki? We, ndukana hutie mutumia tondu gatemira borithi ndigo gukungirira. Nitige ni watho. Ndukana gerie kumuhutia. Riu arafu gwacoka gwathia atia? Riu tige twarwa twagia na toi ni guthaka na thaka. Ura turanitie bara iyo ri. Mutumia ucio ni kindu kiuru tondu wa riri. No ni twatungana na nyawira. Na he karugano ati uria Wa Edu abangite guthukia kwa murevi. Au godona ta ukone ma. Ile tiguo. Okone guo. Githirani kiu nikio ngukwira go kangararia. Tuli kura utige na mutumia ucio. Tuli ndaigwa mwana ucio ni murwa. Kuringana na ure Wa Edu no rahe rugano. Ro mwana kurwa. Mwana ukija gatwaro thibitari na matiramenya niki. Kamwana ina ngageka atia. Na thikagiririo horo ucio. Na hau no honi na Edu ukira. Na hau no hotombe ndaikirio nja ngari. Riu kugo na ndumenya kana mwana ni muhonu. Ati ndo namenya tutinarikio horo ucio. Tomberia ngui hau guvuruga na dinamenya ore uri tindamenya horo wa mwana wega. Ndukihurire murevi thimu ma. Ndakingira. Nigeta kio ya gathima yako onake kirimo wana mena thire wako. Ndio ndabira kuhura ndio ndigumenya horo wa mwana wake. Riu hakinya ni ndwari ri. Maundu macio mangithe matiamba makaigwo kandu ucio mutumia ona mahoya matimuiganite. Wega ni tugahame guku. Tumatige na mathina mao. Tuthie. Ini. Tugikira mobala kirega muno. Asa nuru mathina gutiri mundu witaga mathina gwake. Ai. Tutingitiga